strašne. Ja idem. Do čo ide? Počkajte. Ja idem ešte. Hore však. Nehaj mi tam. No idete. Dva. A mne sa smejete, moje. Akože nie šípenie chutné, to je nechutné to. Uj, jaké je hnusné, mňa všetko z toho jazyk. Ty si mi to zajebal! Ježišmaria! Koľko, dajte si. Ale to máš ušák. No. To bolo najprv sladké. Idete. Výborné! A to si musíš nájsť dole. Ja idem, aha, troška. To najprv sladká bomba je vychalo to. Bude to hnusné! Daj. Poď tam. No jaké je to dobré? Šibe ťa to, šibe. Fuj, tak to je chudiak, piesok.